So no peb coob tiag tiag, ib lub phaj tsum tsis txaus, ib pab laib noj nram no na. Coob tiag tiag. Lawv tsis thaj ib co pw tas. Leej twg tsev neeg coob coob li peb no. Ua txiv kiag ntag. Peb coob tiag tiag. Ub, niam, li no ces ntxias tsis laib li os kuv na. Yim ntxias ces yim quaj, ntxias ntau li quaj. Kuv cov nus muaj plaub leeg. Li ntawd tsis laib pub mov. Phoj npau nkaus nyob tiag. Ob tug no yog kuv ob tug phauj, yog txiv lwm qhov tuaj na. Ib tug yog phauj Zaub phauj Pab ces tuaj saib kuv pog lawm, peb hu los noj mov.